Ezekiel bung 46. Sabbath. Huchiin Toupa Pathianin hichiin a chi: Huang sungnung zopen kongpi suahlam nga pen nasep ni, ni guk sunga kikhak ding a, Sabbath leh khathak niin a kihong ding ahi. Huan vaihawmpa bel kumpipa sumtawngah a lut ding a, kongpi bang ka chinah a ding ding a, siampute a halmang kithoih leh lemna thillatte a bawlsak ding ua, lutna kongpi tantanah Pathian a be ding. Huchiin a pawtkhe ding a, nitaklam tan kongkhak louh ahi ding ahi. Huan vantangin bel Sabbath leh khathakte ah kongpi lutna chinte ah Toupa maah Pathian a be ding uhi. Sabbath niin vaihawmpan Toupa khanga halmang kithoihna a lat ding bel belamnou gensiat bei guk leh belamtal gensiat bei khat ahi ding. Belamtal khat zelah a tanghou lat iphat khat, belamnou penah bel a piak theih bangbang leh iphat khat ah sathau hin khat zel ahi ding hi. Khathak niin ganhon apan bawngtal tuai gensiat bei khat, belamnou guk leh belamtal khat ahi ding a, gensiat bei a hih vek ding uh ahi. Huan tanghou lat a bawl ding a, bawngtal tuai leh ipha khat belamtal leh ipha khat belamnou penah a theih bangbang leh iphat khat zelah sathau hin khat ahi ding hi. Vaihawmpa a lut chiangin kongpi sumtawngah a lut ding a, huai mah ah a pawtkhe nawn ding hi. Vantangte bel ankuangluina ni sehsa a Toupa maah a hong pai uleh Pathian be ding a, mallam kongpi ah a hong lut, simlam kongpi ah a pawtkhe ding ua, simlam kongpi a hong lut, mallam kongpi ah a pawtkhe leuleu ding uh. A lutna kongpi uah a kik ding uh ahi kei a, a mallam uah a pai zaw ding uh ahi. Huan a lut chiang un a lak uah vaihawmpa a lut ding a, a pawt chiang un a pawtkhe nawn ding hi. Nopbawlna leh sehsa ankuanglui nite tanghou lat bawngtal tuai khat ah ipha khat, belamtal khat ah ipha khat, belam penah a piak theih bangbang ipha khat ah sathau hin khat zel ahi ding hi. Huan vaihawmpan ut thu a thil a lat dek leh halmang kithoihna hiam, lemna thillat hiam, Pathian kianga ut thu a thillat banga a lat dek leh suahlam nga kong a honsak ding a, Sabbath ni a hih bangmahin halmang kithoihnate leh lemna thillatte a bawl ding. Huchiin a pawtkhe ding a, a pawtkhiak nungin kong a khak ding uh hi. Niteng thillat nitenga Toupa kianga halmang kithoihna dingin belamnou kum khat a upa gensiat bei na zang ding a, zingsangin na zat ding ahi. Zingsang tengin tanghou latna bawl ding, na bawl ding a, ipha seh guk a khen seh khat leh sathau hin khat seh thum a khen seh khat tangbuang nel mahmah a nomsakna ding, huai tuh tangtawn a Toupa kianga tanghou lat dan ding ahi. Hichibang a halmang thillat gige dingin belamnou tanghou latte sathau zingsang tengin a na bawl ding ahi, chiin. Kumpi tapa leh gam. Toupa Pathianin hichiin a chi: Vaihawmpan a tapate kua kiang ah leng goutan bangpeuh a piak leh a tapate a ahi ding a, a gou uh a luah ahi mai hi. Himahleh a goutan apan a nasem mi kuahiam kianga a piak leh salpawtna kum tanin a nei ding a, huaiah vaihawmpa kiangah a pe kik nawn ding hi. Amah gou ngeingei bel a tapate ading ahi ding. Huailouin vaihawmpa in mite goutan a suhsak ding ahi kei a, a neih leh a lam ua kipan a delhkhe ding ahi sam kei. Amah a pen mah a tapate kiangah goutanin a pe ding a, amau neih leh lam akipan mite a vak zoh louhna ding un, a chi hi. Temple an huan inte. Huan kongpi panga siampute adia dantan siangthou mallam nga ah a honpi lut a, ngai dih, a phaitam tumlam pangah a mun ah ana om hi. Aman ka kiangah, Hiai siampute'n moh ziaka thillat ah leh khelhna ziaka thillat a huanna mun uh tanghou lat omna munah huang sung ponung zaw a tawikhiak ahi. Mite hihsianna dia a bawl louhna ding un, a chi hi. Huang ponung zaw ah a hon pi khia a, huang sung ningzul ah a hon paisak a, ngai di, an a huang sung ning chiat ah a huang a na om nawn hi. Huang sung ning li ah huang bang nei a dung tong 40, a vai tong 30 a na om a, huai a ningte a li un a kikim vek uhi. Huai mun li sunglam ah a kimvelin suang vualin a lem ua, huai vual nuai ah a kimin huanna ding thuk a om hi. Huchiin ka kiangah, Huai an huanna inte ahi, temple nasem miten mite kithoihsa an huanna dingte uh, a chi hi.